Aberystwyth yn trio dianc, yn methu gwneud. Parhau ymosod. Mae Cornish o bell. Yn taro! Ac yn taro'r postyn! Rhybydd cynnar i'r tîm cartre ac i Webb yn y gôl. Gath ei giro gan Ergyd o bell gan Cornish. Ergyd beryglus yn erbyn y postyn yn barod. Bale hyn tuag at Piers ar y postyn pella! A'r peniad yr un wyneb y gôl. Neb na i gwpla'r symudiad. Piers yn wych. Yn mynnu fod rhywun yn cyrraedd ar y postyn pella yna bron. Iddo fe lwio honna mewn i hunan. Lewis. Flint. Trio creu lle. Cefnogaeth Rimmer, y tu ôl iddo fe. Rimmer ar... O, ac arfeniad ac am gôl! Rimmer ar croesiad. Yn berffeth. Ac Iwan Lewis yn plymio. A gwyro honna. Heibio i Dutton yn y gôl. Phillips ar Git Gornel. Un arall ar ddechrau'r ail hanner yma. Beth sy'n trio clirio, methu gwneud. Chi Flint, nôl i'r canol, y peniad, y gôl! Aberystwyth yn dathlu'r ail! Mae Git Gornel yn achosi problemau. Airbus yn methu clirio ar Bale, nôl i'r canol. A Bradford a gododd. Y fantis wedi ddyblu a'r triphwynt yn edrych yn ddiogel. Gŵr o Zimbabwe. Ryan Edwards. Dros y top. Ond mae hwnna'n gawnach llwyr a mae Dabo gallu manteisio. Lawr ag y Cwrt Cosby. Mae'n drosedd. Y Bradford yn isgodd o blaenor i'r llawr. Mae modd dadle fod dim llawer o ddewis gan Bradford. Yn dibynnu ar Lywygerdyn hyn. Coch fydd hi. Wedi ddanfon o'r cam, mae hon o bosib yn foment fawr yn y gêm. Un dyn o fantes. O, ac am arbediad arbennig! Mae Gwe Webb yn y gôl yn ddigon i rwystro'r ymwelwyr. Y gŵr ar fenthyg o Abertawe. Yn dyrnu honna. Edwards. Holwood yn taflu chysgod hir dros gyn chwaraeo'r Bangor. Nôl at Piers, mae'r Bale yn mynd. Ryan Edwards, digonedd o le. Cymani hon, postyn pella, hanner cyfle e. Bale nôl, a nawr i gefen y rhwyd. Ac Airbus di dwy'n un yn ôl. Jake Kerr yn aros yn y mynyddgar am ei ail gyfle. Ac yn ei chladdu ddi. Mae eisiau gofyn lle'r oedd ar amddiffyn. A nawr mae dyn ni gêm. Phillips yn paratoi, dyma gyfle. 45 o funudau wedi chwarae yn yr ail hanner. Edwards ar Ergyd. Yr ail gyfle, ac unwaith eto, mae Webb yn y gôl yn arwrol. Os bosib, yn achub triphwynt i'w dîm. Yr Ergyd gan Edwards, ac yna'r peniad. Ond Lewis Webb yn y gôl yn barod, ac yn effro. Edwards, di creu lle iddi hunan. Palmer o bell. Payne, i daro hon. Yn Ergyd ffyrnig. Ond mae'n Ergyd sydd yn uchel ac yn llydan. Ac os bosib mae dyna yw cyfle ola yr ymwelwyr a'r triphwynt yn ddiogel ar goedlan y parc. Like I said, the boys in there, things happen in football. We got the point of being 2-0 up. We made the substitution to make us stronger up top. And we looked if we could go on to get extra 3-4 goals. And then sending off, it changes the game. And it's always going to happen. But like I said to them, they've got that togetherness, that organisation, that understanding how to deal with adversity, how to deal with not having the ball for long periods of time, how to be organised. And as a group, looking at the last 20 minutes, I've learned a lot more from them over the last 3-4 games now in how we can work and we play to our strengths. Pleased with the fight of the lads. I felt in the first 15 minutes that we were the more dominant team, and obviously they went down the other end and scored just before half time, so that was disappointing. But you know, the second half
going 2-0 down. I felt, after the penalty, even though we missed, we were the better and put pressure on them as their 10 men. Got the goal and then couldn't get the last one. Stori tymor fod yn onest, nid yr reit anodd i hynna, ond ar y llaw arall mae'r hogia di mynd mewn y difyn o fanna, di dod yn ffwrdd efo'r results, felly pawb yn hapus. Ie, oedd eisiau tipyn o gymeriad, oedd e, a lot o waith amddiffynol trefnus. Oedd erbyn diwedd, oedd enwedig efo dyn i lawr, oedd yn gofyn lot o'r hogia i amddiffyn, ond na, chwarae teg i'r hogia, mae pawb di chwarae ffantastig. And then just a word maybe about the managerial position. Steve O'Shaughnessy went after the weekend. Yeah. Obviously he's had a good 5 years and generally successful 5 years at the club, hasn't he? Yeah, of course. I mean, Steve's came into the club at a difficult time and stabilised the club really. 2 promotions in the 5 years. Managed the club through the COVID, so to speak, and all that brought. And at the end of the day, I think there's a number of academy graduates that have come through the club because of Steve. So he's done a good job at the club.